Márcio, der morgen hier wahrscheinlich bei uns ist. Verdadeiramente estão de parabéns. Ich spreche euch wirklich meine Glückwünsche aus. Herzlichen Glückwünsche. Vendo que os desafios são grandes. Denn ich weiß und sehe, dass die Herausforderungen sehr groß sind. Vamos à palavra de Deus. Also wir kommen zum Wort Gottes. Ageu capítulo 2. Haggai Kapitel 2. No 7º mês, ao 21º do mês, veio a palavra do Senhor pelo ministério do profeta Ageu, dizendo: Fala agora a Zorobabel, filho de Sealtiel, príncipe de Judá, e a Josué, filho de Josadaque, sumo sacerdote, e ao resto do povo, dizendo: Quem há entre vós que, tendo visto esta casa na sua primeira glória, e como vedes agora, não é nada como aos vossos olhos, comparada com aquela. Ora, pois, esforça-te, Zorobabel, diz o Senhor, esforça-te, Josué, filho de Josadaque, sumo sacerdote, e esforçai-vos todo o povo da terra, diz o Senhor, e trabalhai, porque eu sou o Senhor convosco, diz o Senhor dos exércitos. Segundo a palavra que concertei convosco, quando saíste do Egito, e o meu espírito habitava no meio de vós, não temais, porque assim diz o Senhor dos exércitos, ainda uma vez e daqui a pouco, e farei tremer os céus e a terra, e o mar e a terra seca, e farei tremer todas as nações, e virá o desejado de todas as nações, e encherei esta casa de glória, diz o Senhor dos exércitos. Minha é a prata, meu é o ouro, diz o Senhor dos exércitos. A glória desta segunda casa será maior do que a primeira, diz o Senhor dos exércitos. E neste lugar darei a paz, diz o Senhor dos exércitos. Am 21. Tag des 7. Monats erging das Wort des Herrn durch den Propheten Haggai folgendermaßen. Rede doch zu Zerubabel, dem Sohn Shealtiels, dem Statthalter von Juda, zu Jeschua, dem Sohn Josadaks, dem Hohenpriester, und zu dem Überrest des Volkes und sprich: Wer ist unter euch übrig geblieben, der dieses Haus in seiner früheren Herrlichkeit gesehen hat? Irgendwie seht ihr es jetzt, es ist nicht so viel wie nichts in euren Augen, aber nun sei stark, Zerubabel, spricht der Herr. Auch du, Jeschua, sei stark, du Sohn Josadaks, du Hohepriester, und alles Volk des Landes, seid stark, spricht der Herr, und arbeitet. Denn ich bin mit euch, spricht der Herr der Herrscher, das Wort, aufgrund dessen ich mit euch einen Bund gemacht habe, als ihr aus Ägypten zogt. Und mein Geist soll in eurer Mitte bleiben, fürchtet euch nicht. Denn so spricht der Herr der Herrscher, noch einmal, eine kurze Weile, werde ich den Himmel und die Erde erschüttern, das Meer und das trockene Land. Und ich werde euch alle Heidenvölker erschüttern, und das Ersehnte aller Heidenvölker wird kommen, und ich werde dieses Haus mit Herrlichkeit erfüllen, spricht der Herr der Herrscher. Mein ist das Silber, und mein ist das Gold, spricht der Herr der Herrscher. Die letzte Herrlichkeit dieses Hauses wird größer sein als die erste, spricht der Herr der Herrscher. Und an diesen Ort will ich Frieden geben, spricht der Herr der Herrscher. Amen. Aleluia. A glória desta segunda casa será maior do que a primeira. Die Herrlichkeit dieses zweiten Hauses wird größer sein als das erste. O texto que nós lemos fala da reconstrução do templo de Jerusalém. Der Text, den wir gelesen haben, spricht über die Wiederaufbauung von dem Tempel Jerusalems. Mas para nós entendermos o que Deus quer falar conosco nesta noite, Aber damit wir verstehen, was Gott zu uns sprechen möchte heute Abend, eu quero voltar num tempo bem remoto, no tempo möchte ich sehr schnell oder sehr kurz mal die Zeit zurückgehen, eine Zeit zurückgehen. quando o povo de Deus estava cativo no Egito. Als das Volk Gottes gefangen genommen wurde in Ägypten oder gefangen war in Ägypten. O povo ficou 430 anos no Egito. Sie waren 430 Jahre in Ägypten. E aprove a Deus levantar Moisés para tirar o povo do cativeiro egípcio. Und Gottes Meinung war es wichtig, Moses aufzurichten,
das Volk herauszuführen. E Moisés tira o povo do Egito e vai pelo caminho do deserto para chegar à terra de Canaã. Und Gott nimmt Moses aus Ägypten und führt das Volk heraus aus Ägypten. O povo precisava adorar a Deus no deserto. Dieses Volk sollte Gott anbeten in der Wüste. Mas não havia um lugar específico aonde adorar a Deus. Aber es gab keinen bestimmten Ort, wo sie Gott anbeten sollten. E Deus fala com Moisés: Und Gott spricht zu Moses: constrói um tabernáculo, Moisés. Baue mir einen Tempel. E Deus dá a planta do tabernáculo para Moisés. Beziehungsweise baue mir eine Stiftshütte, und Gott gibt ihm den Auftrag mit zusammen den Dentro Plan, do den Aufbau. tabernáculo havia um objeto chamado a Arca da Aliança. In dieser Stiftshütte oder auch Tabernakel, da war die Bundeslade, so hieß es, Bundeslade. A Arca da Aliança representava a presença de Deus no tabernáculo. Die Bundeslade hat die Gegenwart Gottes repräsentiert in dem Tabernakel, in der Stiftshütte. Deus deu a medida do tabernáculo para Moisés. Gott gab das Maß der Stiftshütte, gab er Moses. Er É sagt es ihm. aqui onde eu entendo que a obra não tem medida de homem. Und hier verstehe ich, dass das Werk Gottes kein menschliches Maß hat. O homem não pode limitar o que Deus quer fazer. Der Mensch kann nicht begrenzen, was Gott tun möchte. Quem dá a medida da obra é Deus. Wer das Maß gibt von dem Werk, das ist Gott. E assim Moisés constrói o tabernáculo. Und so baute Moses diese Stiftshütte. E quando eles adoravam no tabernáculo, Und als sie angebetet haben in der Stiftshütte, Deus descia sobre a Arca da Aliança. da ist Gott über diese Bundeslade gekommen. Quando o tabernáculo se levantava, Wenn man die Stiftshütte aufgerichtet hat, a presença de Deus ia com eles. so ging auch die Gegenwart Gottes mit ihnen. Quando eles repousavam com o tabernáculo, Wenn sie mit dieser Stiftshütte angehalten haben, a presença de Deus repousava sobre eles so ging também. die Gegenwart Gottes auch über diese Stiftshütte. Durante toda a trajetória do deserto, Auf dem ganzen Weg in der Wüste eles adoravam no tabernáculo. haben sie in der Stiftshütte angebetet. Era um tabernáculo móvel. Es war ein bewegliches oder mobile Stiftshütte. Quando eles chegaram em Canaã, Als sie in Kanaan angekommen sind, eles atravessaram o Jordão, sind sie über den Jordan gegangen acamparam em Gilgal. und haben in Jugal, haben sie ihr Lager gehabt. Gilgal quer dizer revolver. Und Jugal heißt zurückkehren oder zurückkommen. Em Gilgal eles ofereceram o primeiro sacrifício a Deus. Und dort haben sie Gott auch das erste Opfer gegeben. Deus disse: eu revolverei de vós o opróbrio do Egito. Er sagte, ich werde euch zurückgeben, also in dieser Stadt sagte er, ich gebe euch diese Beschämtheit zurück, die ihr hattet in der Wüste. Hoje eu tirei de sobre vós a vergonha do Egito. Heute nehme ich diese Beschämtheit, die in Ägypten auf euch lag, weg. E Deus fez uma nova aliança em Gilgal com o povo. Und Gott hat einen neuen Bund gesprochen, aufgerichtet an diesem Tag. A presença de Deus estava no tabernáculo. Und die Gegenwart Gottes war auf der Stiftshütte. Mas quando eles acamparam na terra prometida, Aber als sie auf dem verheißenen Land, in dem verheißenen Land Lager hatten, quando eles alcançaram a vitória, als sie das Ziel erreicht haben, eles começaram a dividir as terras entre as tribos. dann haben sie angefangen, die Erde oder das Land unter den Völkern aufzuteilen, unter den Stämmen aufzuteilen. E cada começou a construir agora suas próprias casas. Und so hat jeder angefangen, sein eigenes Haus zu E bauen. eles esqueceram da casa de Und Deus. sie haben das Haus Gottes vergessen. Eles esqueceram do tabernáculo. Sie haben die Stiftshütte vergessen. Eles agora estavam preocupados com os seus projetos Sie particulares. waren jetzt bekümmert und besorgt um die eigenen Projekte, die sie hatten. Pessoais. Und die persönlichen Projekte. Eles agora só queriam fazer o que lhe agradava a si próprio. Und das tun, was nur ihnen gefällt.
Eles esqueceram de adorar ao Deus Altíssimo. Sie haben vergessen, den Herrn, den Allerhöchsten anzubeten. E Deus levanta homens, sacerdotes, para cuidar do altar. Und Gott richtet Männer oder Menschen auf, Hohepriester, die sich um diesen Altar kümmern. Mas eles não estavam preocupados mais com a Arca da Aliança. Aber sie waren nicht mehr bekümmert oder besorgt um diese Stiftshütte. A presença de Deus deixou de ser valorizada em Israel. Die Gegenwart Gottes hat angefangen, nicht mehr wichtig zu sein. O sacerdote da época, chamado Eli, Und der Hohepriester zu der Zeit, der Eli, foi rejeitado por Deus. wurde abgelehnt. E a arca foi tomada de Israel. Und so wurde die Bundeslade von Israel weggenommen. Eles estavam na terra prometida, Sie waren im verheißenen Land, mas estavam sem a presença de Deus. aber sie waren ohne die Gegenwart Gottes. Eles estavam com seus grandes projetos, Sie waren mit ihren großen Projekten, tinham grandes casas, sie hatten große Häuser, mas não tinha a presença de aber sie Deus. hatten nicht die Gegenwart Gottes. A presença de Deus tinha sido tomada de Israel. Die Gegenwart Gottes wurde von Israel weggenommen. E o povo começa a pedir um rei para Deus. Und das Gott fängt an, Gott um einen König zu bitten. E o povo rejeita a Samuel que Deus havia escolhido. Und dann lehnt das Volk Samuel ab, der von Gott als König bestimmt wurde oder auserwählt E wurde. quando o povo pede um rei para a nação, Und als dieses Volk um einen König bittet für die Nation, Deus manda Samuel ungir a Saul como rei. da hat Gott befohlen, dass Samuel den Saul als König salbt. Saul reinou durante 40 anos, Und Saul war König und zwar über 40 Jahre lang. mas Saul não se preocupou em trazer de volta a presença de Deus para Israel. Aber Saul war nicht darum besorgt oder darum bekümmert, Gottes Gegenwart wieder in das Volk zu bringen, unter das Volk. O tabernáculo estava lá, Die Stiftshütte war dort, mas estava vazio da presença de aber es Deus. war leer, ohne Gegenwart Gottes. Deus rejeita o ministério de Saul. Gott lehnt das Werk Sauls ab. E Deus levanta um jovem por nome de Davi. Und dann richtet er einen jungen Mann namens David auf. Davi era um homem segundo o coração de Deus. David war ein Mann nach dem Herzen Gottes. Deus recita o Salmo 89, verso 20. Gott sagt im Psalm 98, Vers 20, Achei a meu servo Davi, com meu santo óleo ungi. ich fand meinen Diener David und habe ihn gesalbt mit meinem Öl. E Davi começou a reinar em Israel. Und David fing an, über Israel zu regieren. E Davi consultava a Deus antes de ir para as guerras. Und er fragte immer wieder Gott, bevor er in den Krieg zog. Davi sempre foi um vencedor nas batalhas. David war immer ein Sieger in seinen Kämpfen. Davi nunca perdeu uma guerra. David hat nie einen Krieg verloren. Davi era um conquistador de batalhas. David war ein Eroberer der Kämpfe. Mas Davi voltava para casa e o seu coração estava entristecido. Aber David kam nach Hause oder kam zurück in seine Stadt und sein Herz war traurig. E eu me pergunto como é que um homem que vence tantas batalhas vivia tão angustiado Und ich como frage Davi. mich, wie ein Mann, der so viele Kämpfe gewonnen hat, so traurig leben konnte oder so traurig immer sein konnte. O homem que escreve o Salmo 102, Wie konnte er so bedrängt sein? Ein Mann, der den Psalm 102 schreibt. se a epígrafe do texto não dissesse que o salmo era de Davi, talvez nós não acreditaríamos que aquele salmo seria Davi. Wenn in dem ersten Vers nicht stehen würde, oder in der Beschreibung nicht stehen würde, dass das ein Vers von David wäre, dann würden wir es vielleicht gar nicht erst glauben. Ele diz, a minha alma está angustiada. Dort steht, meine Seele ist bedrängt. Eu me sinto como um pelicano no deserto. Ich fühle mich wie ein Tier in der Wüste. Eu me sinto como um pardal solitário no telhado. Und ich fühle mich wie ein einsamer Vogel auf dem Dach. Veja a situação que se encontrava o rei Davi. Schau die Situation, in der der König David war. O pelicano é uma ave que só sobrevive onde tem água. Der Pelikan, so hat er das beschrieben, der Pelikan ist ein Tier, das nicht dort leben kann, wo kein Wasser ist.
Davi estava se sentindo como um pelicano no deserto, Und David hat sich gefühlt wie der Pelikan in der Wüste. na sequidão, sem água para se alimentar. In der Dürre ohne Wasser, wovon er sich... Segundo a ornitologia, a ciência que estuda os pássaros, Und nach der wie nennt man das? Vogellehre oder Vogelwissenschaft könnte man sagen, pardal é dos únicos animais que andam em bando. Pardal, pássaro. Stech, Taube. Taube? Nee, Also auf jeden Fall diese Arten von Vögeln, das sind Vögel, die nur in Schwärmen fliegen, Segundo os ornitólogos, nach den Vogelwissenschaftlern. se um pardal ficar sozinho, Wenn ein Vogel alleine bleibt, ele morre de tristeza. dann stirbt er an Traurigkeit. Assim estava Davi, Und so war David. para morrer de tanta angústia. So ging es David, er sagt somit, er stirbt fast an dieser Einsamkeit. E ele recita o salmo e diz assim: Por que te abates, ó minha alma? Und er zitiert den Psalm und sagt, wieso bedrängst du dich um meine Seele? Nem Davi compreendia porque a sua alma estava tão abatida e tão angustiada. Nicht mal David hat verstanden, wieso seine Seele so traurig war. Se todas as batalhas ele era vencedor, Wenn in allen Siegen in allen Kämpfen er doch Sieger war. se todo projeto que Davi arquitetava, tudo dava certo, Wenn jedes Projekt, was David aufgebaut hat oder was er in die Hände genommen hat, alles gut gegangen ist. ele não entendia por que a sua alma vivia tão abatida e angustiada. Er hat nicht verstanden, wieso seine Seele so bedrängt war und immer so traurig. Aí ele recita o Salmo Und 132. da sagt er den Psalm 132. Eu agora entendo por que eu estou angustiado. Ich verstehe jetzt, wieso ich bedrängt bin. E agora eu não dormirei. Und Salmo jetzt werde ich nicht 132. schlafen. 132, Psalm 132. Não darei sono aos meus olhos. Ich werde meinen Augen keinen Schlaf Não geben. deitarei no meu leito, Ich werde nicht in mein Bett liegen, enquanto eu não achar um lugar para a morada do meu Deus. solange ich keinen Ort gefunden habe, wo mein Gott leben kann. Davi entendeu que seus projetos David hat verstanden, dass seine Projekte, seine Werke, não tinham valor nenhum gar keinen Wert hatten, se a presença de Deus não estivesse com ele. wenn die Gegenwart Gottes nicht mit ihm war. As vitórias que ele tinha Die Siege, die er hatte, não valiam nada sie haben nichts genützt, se a presença de Deus não estivesse em Israel. wenn die Gegenwart Gottes nicht in Os Israel. nossos esforços são inúteis Unsere Bemühungen sind unnütz, se a presença de Deus não estiver conosco. wenn die Gegenwart Gottes nicht mit uns ist. Os nossos esforços são vãos Unsere Bemühungen sind umsonst, se a presença de Deus não for conosco. wenn die Gegenwart Gottes nicht mit uns geht. As nossas conquistas não valem nada Und unsere Eroberungen, sie dienen nichts, se a presença de Deus não estiver conosco. wenn die Gegenwart Gottes nicht mit Você uns pode ist. adorar a Ele esta Kannst du noite. ihn anbeten? Davi vai em busca da Arca da Aliança. Und David geht und sucht die Bundeslade. Foi um dos projetos que Davi fez em Israel, talvez um dos maiores. Das war vielleicht einer der größten Projekte, die David in Israel Foi gemacht hat. devolver a presença de Deus para Israel. Und zwar die Gegenwart Gottes, Israel, die Gegenwart Gottes zurückzubringen. Davi traz a arca de volta, David bringt die Bundeslade zurück coloca dentro do tabernáculo. und tut sie in die O Stiftshütte. povo volta a adorar a Deus em Das Israel. Volk fängt wieder an, Gott anzubeten. A presença de Israel. Deus repousa sobre Israel novamente. Und die Gegenwart Gottes ist wieder auf Israel volta a Israel. ser abençoado novamente. Und Israel fängt an, Porque wieder não há gesegnet zu bênção em werden. nossa vida se a presença de Deus não estiver conosco. Denn es gibt keinen Segen, der von uns abgelehnt wird sozusagen oder nicht über uns kommt, wenn wir in der Gegenwart Gottes sind. Davi constrói um palácio para ele. David, er baut einen Palast für sich, ein Schloss. E certo dia está Davi na janela do seu palácio, Und eines Tages ist David an dem Fenster seines Schlosses olhando para o tabernáculo. und schaut auf die Stiftshütte. E ele dá um grito: isso não pode acontecer. Und dann schreit er, das darf nicht passieren.
E alguém chega e diz, o que não pode acontecer, meu rei? Und jemand sagt, was darf nicht geschehen, mein König? Eu morar numa casa adornada de ouro e o meu Deus não tem um lugar. Dass ich in einem Haus wohne oder in einem Schloss wohne, das mit Gold verziert ist und mein Gott keine Wohnstätte hat. Eu morar numa casa tão bonita, num palácio tão grande. Dass ich in einem so großen Schloss wohne, Palast und mein Haus so schön ist. E o meu Deus não tem um lugar para repousar. Und mein Gott keinen Platz hat oder keinen Ort hat, wo sich ausruhen kann. E Davi tem dos grandes projetos também para Israel. Und da hat David wieder einer der großen Projekte für Israel. Construir templo para a morada de Deus. Eine Wohnstätte für Gott zu bauen. Davi pede a Deus para construir o templo do Senhor. David bittet Gott darum, ihm eine Wohnstätte, also den Tempel, bauen zu dürfen. Deus dá a medida do templo para Davi. Gott gibt David das Maß. Deus entrega o projeto nas mãos de Davi. Und gibt David dieses Projekt in seine Hände, legt ihm das hin. É aí onde eu entendo que a obra não é projeto de homem, é projeto de Deus. Und da verstehe ich wieder, dass das Werk kein Menschenwerk ist, sondern das Werk Gottes. A obra não tem medida de homem, a medida da obra é de Deus. Und das Werk, das hat kein Maß von den Menschen. Quem somos nós para limitar os projetos de Deus? Wer sind wir, dass wir Gottes Werk begrenzen wollen? Esse projeto, pastor Vasco e pastor Helry, não se limita a 7 igrejas. Esse projeto é de Deus. Dieses Projekt, Pastor Harry und Pastor Vasco, das ist nicht limitiert, das ist nicht begrenzt auf diese Gemeinden, sondern dieses Projekt gehört Gott. Não limitem os projetos que Deus tem para a Alemanha. Deswegen begrenzt dieses Projekt, das Gott für Deutschland hat, nicht. Deus vai ampliar esse projeto. Wird es ausbreiten in Deutschland. Não só na Alemanha, mas em toda a Europa. Nicht nur in Deutschland, sondern in ganz Europa. Vai alcançar o pastor Jara lá na Itália. Wird da in Italien helfen mit dem Vai Pastor alcançar Jara. Portugal. Und auch in Portugal die Vai Menschen alcançar erreichen. toda a Europa o projeto de Ganz Deus. Europa. Agora, aplauda ele bem forte. Davi tenta construir o templo do Senhor. David versucht, den Tempel Gottes aufzubauen. Deus chama Davi e diz, Davi, não é você que vai construir o Und templo. dann ruft David und sagt, nicht du wirst mir den Tempel bauen. Eu imagino como Davi estava se sentindo. Deus deu a planta do projeto para Davi. Ich stelle mir vor, wie hat David sich gefühlt? Gott gibt ihm Mostrou como era que ele queria o templo. das Maß von allem, wie das haben möchte, den Tempel. Mas Hat diz, es ihm Davi, tu não gezeigt vai construir o und templo. sagt dann, David, nicht du wirst diesen Tempel bauen, Quem vai construir é Salomão, teu filho. sondern Salomo, dein Sohn. Porque há muito sangue nas tuas mãos. Denn an deinen Händen ist viel Blut. Davi poderia virar a cara e dizer, pois eu não vou tocar esse projeto, porque se não for eu não vou fazer. David hätte sagen können, dann werde ich das Projekt nicht anrühren, denn wenn ich es nicht tun soll, dann werde ich damit nichts zu tun haben. Porque tem gente que é assim, só faz a obra se o nome dele aparecer. Denn es gibt Leute, die sind so, die machen nur das Werk, wenn ihr Name dabei erhoben wird. Eu só vou fazer se for o meu nome que aparecer Ich primeiro. werde es nur tun, wenn mein Name zuerst dort auftritt. Imagine se Davi tivesse essa atitude egoísta. Stell dir vor, wenn David diese egoistische Haltung hätte. Davi não teve essa atitude. Aber David hatte nicht diese Haltung. Davi disse, eu não posso construir, mas eu posso contribuir para o projeto. David hat so war seine Haltung, und zwar, ich kann dieses Projekt nicht machen, aber ich kann etwas dazu beisteuern. Eu sei que não é o meu nome que vai aparecer no Ich weiß, projeto, dass nicht mein Name über diesem Projekt sein mas da wird, minha prata, aber auf do meu meiner ouro Münze particular, und von meinem persönlichen Vermögen eu vou contribuir para que esse projeto werde aconteça. ich dazu tun, damit dieses Werk verwirklicht wird. Não é você que está à frente desse projeto. Nicht du bist vor diesem Projekt oder
Nur nicht du bist der Führer dieses Projekts. Mas você pode contribuir para que esse projeto aconteça. Aber du kannst unterstützen, sodass dieses Werk verwirklicht werden kann. Você não é líder do ciclo de Du oração, bist nicht der Leiter des Gebetskreises. mas pode contribuir para que o ciclo de oração seja uma bênção na sua igreja. Aber du kannst dazu beisteuern, dass der Não é você Gebetskreis o ein líder do Segen ist. louvor, Du bist auch nicht der Lobpreisleiter. mas você pode contribuir para que o louvor seja uma bênção na Aber du igreja. kannst dazugeben, sodass der Lobpreis auch ein Segen Não é ist. seu nome que vai aparecer, Nicht dein Name wird mas erscheinen. você pode estender as mãos e contribuir para que o projeto de Deus aconteça neste lugar. Aber du kannst deine Hand ausstrecken, deine Hände ausstrecken, damit das Werk Gottes verwirklicht wird an diesem Ort. E Davi passa o projeto para Salomão e Salomão constrói o templo. Und David gibt Salomo dieses Projekt. E o templo é todo adornado de ouro. Und er baut es und er tut es und der Tempel ist ganz verziert mit Gold. É incalculável a riqueza do templo daquela época. Der Reichtum von diesem Tempel ist kann man nicht berechnen. A riqueza do ouro, da prata, da madeira que construíram aquele templo Der Reichtum von dem ganzen Gold, was sie dafür verwendet haben, era uma glória tremenda. es war eine sehr große Herrlichkeit. Mas mesmo assim, o povo esqueceu da glória de Deus. Aber trotzdem hatte das Volk die Herrlichkeit Gottes vergessen. Salomão construiu tudo com muito ouro e colocou objetos de ouro dentro do templo. Salomo hat alles mit viel Gold verzieren lassen oder gebaut. Vasos hat de auch ouro para ser usado Goldene dentro do templo. Objekte, goldene Geräte oder Objekte in diesen Tempel hineingebracht. Salomão construiu 300 escudos de ouro batido, Der hat sogar so ein Schild oder viele Schilde que representava o poder bélico de Israel. aus Gold und das die Kraft von Israel. Cada escudo de ouro pesava 7,6 kg. Und jedes dieser Schilde hat über 7 Kilo gewogen. E de ano em ano ele saía com os escudos para mostrar o poder que Israel tinha. Und sie haben dieses Schild gebraucht oder genutzt, um zu zeigen, dass Israel Kraft hat. O templo era adornado com muitos objetos de ouro. Und der Tempel war verziert oder war voll von Geräten, die vergoldet waren. Mas Oder quando aus Gold. Salomão deixa o seu reinado, morre, Aber als Salomo seine Regierung verlässt und als er stirbt, assume Roboão da kommt Roboam e não valoriza o templo. und er gibt dem Tempel wieder keinen Wert. E a Bíblia diz que Sisaque, rei do Egito, Und die Bibel sagt, dass wenn Isaac, der König Ägyptens, veio contra Jerusalém als er gegen Jerusalem kommt e saqueou os objetos de ouro que tinha dentro do und die templo. goldenen Geräte aus dem Tempel mitgenommen Inclusive os escudos de ouro que Salomão tinha und feito. auch das Schild oder die vielen Schilde, die da gemacht wurden O templo fora destruído. und der Tempel zerstört wurde. Veio o tempo que Nabucodonosor destruiu Jerusalém, saqueou o resto dos objetos, destruiu o templo e a glória de Deus foi arrancada de Israel Kam novamente. noch eine Zeit, als Porque o povo não valorizou a presença de Nebukadnezar Deus. dorthin gekommen ist und alles nochmal zerstört hat, da noch weitere Objekte mit. Ezequiel ele tem a visão. Denn Israel hat der Gegenwart Gottes keinen Wert gegeben und es nicht geschätzt. Und Isaac hatte diese Vision, Quando os querubins eles pegam numa carruagem a glória de Deus, traz para fora do templo e ela é tomada para o céu. und A der glória de Prophet hatte die Deus. Vision, als die Reitwagen, feurigen Streitwagen oder Reitwagen auf dem Feld gekommen sind in dieser Vision und diese Sachen weggenommen haben aus Israel oder gestritten haben für Israel. Ezequiel viu Und Ezekiel hat das gesehen, que a glória de Deus passava e os sacerdotes não percebiam ela. dass die Gegenwart Gottes vorübergegangen ist, aber die das nicht aufgenommen haben, die Israeliten. Parece que isso está acontecendo em nossos dias. Das ist, glaube ich, etwas, was passiert in unseren Tagen. A glória de Deus está no nosso meio, mas tem muita gente que não está percebendo. a Die glória de Gegenwart Deus. Gottes ist in unserer Mitte, aber es gibt viele Menschen, die bemerken
die Gegenwart Gottes nicht. Eu não tenho dúvida que a presença de Deus está aqui em nosso meio esta Ich habe noite. keinen Zweifel daran, dass die Gegenwart Gottes hier unter uns ist heute Foi Abend. Jesus que garantiu isso. Jesus hat das garantiert. Se onde houver 2 ou 3 reunidos, Wenn 2 oder 3 versammelt sind, eu estarei no in meio seinem deles. Namen, dann wird er in ihrer Mitte. Mas muitos não estão percebendo a glória de Deus que está dentro do templo. Aber viele bemerken nicht die Gegenwart Gottes, die in seinem Tempel ist. A glória está andando dentro do templo e tem muita gente que não está percebendo a glória Die de Deus. Gegenwart Gottes ist in seinem Tempel und viele Menschen bemerken nicht seine Muitos não Gegenwart. estão fazendo caso da presença de Deus nesses últimos dias. Beziehungsweise sie achten nicht auf die Gegenwart Gottes an diesen Estão Tagen. mais interessados nos seus projetos pessoais do que na presença de Sind Deus. viel mehr darauf ausgerichtet oder viel mehr konzentriert auf die eigenen Projekte als auf die Gegenwart Gottes. Oxalá que Deus desperte esta igreja da última hora. Hoffentlich wird Gott seine Gemeinde auferwecken. Para a presença dele. Aufwecken für seine Gegenwart. Porque não adianta nós conquistarmos muitas coisas, Denn es wird nichts nützen, wenn wir so viel erobern, mas não ter a presença de Deus em nossa vida. aber nicht die Gegenwart Gottes in unserer Mitte haben. Os nossos projetos não vão a lugar nenhum Unsere Projekte kommen nirgendwo hin, se não tiver a presença de wenn da Deus. nicht die Gegenwart Gottes ist. O povo vai para o cativeiro babilônico nessa época. Das Volk geht in die Gefangenschaft nach Babylonien. Passa 70 anos cativos. Ist schon wieder 70 Jahre gefangen. Deus resolve trazer de volta o povo para Jerusalém. Gott beschließt, sie wieder zurückzubringen nach Jerusalem. Só que Jerusalém estava destruída, saqueada, o Aber templo estava destruído. Jerusalem wurde ausgeraubt, Jerusalem wurde zerstört und auch der Tempel war zerstört. E a primeira leva de pessoas que vem do cativeiro babilônico Und die ersten, die herankommen aus der Gefangenschaft aus Babylonien, vem com Zorobabel, kommen mit Zerubabel. era o sacerdote da época. Das war ein Hohepriester zu der Zeit. Por que Deus traz Zorobabel primeiro? Wieso bringt Gott zuerst Zerubabel? Porque só podia reconstruir o templo os sacerdotes, só podia tocar no templo os Denn sacerdotes. diesen Tempel konnten nur die Hohepriester bauen. Zorobabel, quando chega em Jerusalém, Als Zerubabel in Jerusalem ele ankommt, começa a reconstrução do templo. fängt er mit dem Aufbau oder Wiederaufbau des Tempels. Os inimigos da obra interrompem por um tempo a reconstrução do templo. Aber die Feinde dieses Werkes, sie wollen dieses Werk stören, den Aufbau. Porque é sempre assim. Denn das ist immer so. Quando alguém começa a edificar, Wenn jemand kommt und anfängt aufzubauen, vem os opositores querendo impedir a obra kommen de die Deus. Gegner und versuchen, das Werk Gottes zu verhindern. A obra ficou parada por algum tempo. Und für einige Zeit stand dieses Werk still. Quase 16 anos a obra do Der templo Aufbau parada. stand für circa 16 Jahre oder fast 16 Jahre still. Porque a maior dificuldade de Zorobabel não foi erguer os muros do templo. Denn die erste Schwierigkeit von Zerubabel war, diese Mauer aufzurichten des Tempels. Foi remover o lixo de dentro do templo. Sondern er wollte zuerst den Müll vom Tempel rausholen. Porque era impossível construir algum muro Denn es war unmöglich, die Mauer aufzubauen, sem tirar o lixo. ohne den Müll wegzubringen. A presença de Deus não ia habitar no meio do lixo. Gegenwart Gottes würde nicht inmitten von Müll wohnen. Quer edificar alguma coisa na sua vida? Willst du irgendwas aufbauen in deinem Leben? Remova algum lixo que tem na sua vida. Nimm den Müll raus aus deinem Leben. Zorobabel para a obra do templo. Zerubabel lässt das Werk stillstehen. É aqui onde aparece o profeta Ageu no Oder texto stehen que nós liegen. lemos. Und da kommt dann der Prophet Haggai von dem Text, den wir gelesen haben, hinein. E Ageu aparece no templo para animar o povo a reconstruir o templo. Und Haggai kommt zu dieser Zeit und soll das Volk motivieren, den Tempel aufzubauen. E Ageu chega com uma mensagem motivadora. Und Haggai kommt mit einer motivierenden Botschaft. Esforça-te, Zorobabel, filho de Sealtiel. Bemühe dich, Zerubabel, Esforça-te, Josué. und bemühe dich, Jeschua, E o resto do povo, assim diz o versículo 2. und der Überrest des Volkes. So steht es Vers
2. Porque a obra precisa de muito esforço. Denn das Werk braucht sehr viel Nos Mühe. dias em que estamos vivendo, Die Zeit, in der wir leben, precisa de mais esforço da nossa parte. diese Zeit braucht mehr Bemühung von uns. E ele chega dizendo assim: esforça-te, porque Deus tem algo grande para este projeto. Und er kommt und sagt etwas, und zwar, er sagt Folgendes: Bemüht euch, denn Gott hat vieles vor mit diesem Werk. Em outras palavras, Ageu estava dizendo: anima-te, In porque anderen Deus está Worten, neste wenn er negócio. sagt, seid stark, meint er, seid motiviert, seid ermutigt, dieses Werk zu tun, denn Gott ist dabei. Aí ele começa a trazer palavras motivadoras para Zorobabel. Und dann fängt er an, motivierende Worte zu benutzen für Zerubabel. Ele diz: quem viu esta casa na sua primeira glória, Und sagte, wer dieses Haus zum ersten Mal gesehen hat, in seiner ersten Herrlichkeit gesehen hat, essa agora nem se compara com a beleza, com o ouro e com a riqueza que tinha diese ouro. jetzt wird gar nicht erst verglichen werden mit dem, was zuerst gekommen ist. Porque a reconstrução do templo aqui não tinha o dinheiro que tinha naquela época. Denn der Aufbau die hatten nicht das Geld oder das Vermögen, um den Aufbau so zu machen, wie es vorher aussah. Não tinha o ouro que tinha naquela Die época. hatten nicht das Gold wie zuvor. Não tinha a prata que tinha naquela Und época. auch nicht Silber. Não havia recursos para a reconstrução. Es gab nicht diese Mittel für den Aufbau. A casa não tinha beleza Das exterior. Haus war äußerlich nicht schön. Mas Ageu traz uma mensagem profética. Aber Haggai bringt ein prophetisches Wort. Vocês viram a glória desta primeira casa. Ihr habt die erste Herrlichkeit gesehen Esta nem se compara com a im outra. ersten Haus. Mas Das a hier glória desta lässt casa, sich nicht vergleichen mit dem ersten, aber die Herrlichkeit dieses Hauses, a glória desta casa será maior do que die a Herrlichkeit dieses Hauses wird größer sein als von dem Haus davor. Ele diz: porque assim diz o Senhor dos Exércitos. Er sagt, denn so spricht der Herr der Herrscher. Ainda uma vez e daqui a pouco, Noch einmal eine kurze Weile farei tremer os céus e a terra, e o mar e a terra seca. werde ich den Himmel und die Erde erschüttern und das Meer und das trockene Land. E farei tremer todas as nações. Und ich werde auch alle Heidvölker erschüttern. E virá o desejado de todas as nações. Das Ersehnte aller Heidvölker wird kommen. E encherei esta casa de glória, Und diz o ich werde Senhor dos dieses Exércitos. Haus mit Herrlichkeit erfüllen, so spricht der Herr. Eles não compreenderam porque isto era uma mensagem para o futuro. Sie haben nicht verstanden, wieso das eine Botschaft war für die Zukunft. Esse texto aqui nos revela que era uma mensagem para o tempo de Cristo. Dieser Text offenbart uns, dass das die Botschaft für eine Zeit von Christus ist. Quando Jesus aparece no cenário de Israel, Als Jesus auftaucht in dieser Welt in Israel, o templo que estava construído não era o templo de Salomão, era o templo de Zorobabel. dieser Tempel, der da aufgebaut war, das war nicht der Tempel von David, sondern der Tempel von Zerubabel. Quando Jesus entra no templo, Als Jesus in den Tempel geht, se cumpriu esta profecia. so hat sich diese Prophezeiung erfüllt. Porque onde ele chega, a glória é maior. Denn wo er hinkommt, ist die Aí se cumpriu a glória desta segunda casa. Será maior do que a größer. primeira. Denn die Herrlichkeit Onde ele des chega, a glória é zweiten maior. Hauses ist größer als die des ersten. Onde ele habita, a glória é Dort, wo er sempre maior. hinkommt, dort ist die Herrlichkeit immer Se ele habitar na tua casa, a glória vai ser sempre maior immer lá. größer. Wenn Gott in deinem Haus wohnt, Se dann ele wird die habitar no teu Herrlichkeit. casamento, a glória do casamento vai ser maior. Wenn er in deiner Ehe lebt, dann wird die Herrlichkeit deiner Ehe noch größer. Convida a presença de Jesus para a tua casa. Deswegen lade die Gegenwart Jesu in dein Haus ein. Convida a presença de Jesus para os teus Lass projetos. die Gegenwart Jesu in deine Projekte ein. Porque vai sempre ser a glória muito maior. Denn die Herrlichkeit wird immer größer sein dadurch. E eu quero orar por você esta Wird noite. immer die Größe sein. Deswegen will ich beten für euch heute Abend E quero profetizar und möchte
Weissagen, que as prophezeien, bênçãos que vão ser derramadas nestes últimos dias na sua vida dass der Segen, der ausgegossen wird über dein Leben die nächsten Tage und die vão ser letzten muito Tage, maior do que as primeiras que foram werden viel derramadas. größer sein als die letzten, die vergossen wurden. Eu quero profetizar na sua vida Als der letzte Segen. Ich will Weissagen in dein Leben, prophezeien, que as portas que Deus vai abrir para você dass die Türen, die Gott für dich öffnet, vai ser muito maior do que as primeiras. noch größer sein werden als die ersten. Os milagres que vão acontecer aqui neste lugar Und die Wunder, die geschehen werden an diesem Ort, vai ser muito maior do que os primeiros. werden noch größer sein als die As ersten. portas que vão ser abertas na Alemanha Die Türen, die geöffnet werden in vai Deutschland, ser muito maior. Eu estou profetizando. Se você crê na palavra de Deus, receba. empfangen dieses Wort Gottes. Eu te convido a ficar de pé esta noite. Ich lade euch dazu ein, aufzustehen. Eu convido a Heloísa para louvar o encontro. Enquanto ela vai louvar o hino, eu quero orar por você, pela sua vida, pelos seus projetos. Während sie den Herrn lobt, werde ich den Herrn darum bitten, dass er dein Leben segnet, und ich werde beten für deine Projekte, Convide Jesus para os seus projetos, para os seus für deine Wünsche, für deine Pläne. Comece a envolver Jesus em todas as suas decisões. Fange an, Gott hineinzubringen in alle deine Entscheidungen. E você vai ver as coisas dar mais certo daqui para frente. Du wirst sehen, wie alle Dinge besser laufen werden, O nosso problema é que nós colocamos Jesus em sie último gut gehen lugar. werden. Unser Problem ist, dass wir Jesus auf den letzten Platz bringen. Procuramos primeiro os nossos parentes, os nossos amigos, os nossos vizinhos, o pastor. Por último aqui vamos procurar Jesus. Zuerst suchen wir unsere Freunde auf oder unsere Geschwister, unsere Verwandten und dann den Pastor. Und als letzten suchen wir Jesus auf. Feche os teus olhos esta noite. Schließ deine Augen heute Abend. Meu Deus, Mein Gott, abençoa a tua igreja esta noite. segne dein Volk heute Abend. Entra nos corações através da tua palavra. Komm in die Herzen durch dein Wort. Que esta palavra encontre morada, guarida nos corações, Dass Senhor. dieses Wort Wohnstätte findet Abre as portas necessárias para a tua in igreja e den para o teu Herzen. povo, meu Deus. Öffne die nötigen Türen. Derrama das tuas bênçãos sobre o teu povo, meu Deus. Gieß deinen Segen aus über dein Volk. Abençoa o pastor Hélio com este projeto, Senhor. Segne Pastor Harry mit diesem Projekt. Abençoa a sua igreja, Segne deine sua Gemeinde. família, Segne seine os Familie missionários que aqui estão, Senhor, und die na Europa. Missionare, die hier sind in Deutschland. Abençoa, Senhor, a tua obra na Europa. Segne dein Werk in Deutschland. Onde houver um missionário, meu Deus, fazendo a tua obra, estende as tuas mãos sobre Wo ele. ein Missionar dein Werk tut, Herr, dort Abençoa este segne projeto em Braunschweig. ihn. Segne dieses Projekt in Braunschweig, Que esse projeto possa crescer. dass es wächst. Que esta chama que nasceu aqui possa incendiar toda a Dass die Alemanha. Flamme, die hier entstanden ist, dass sie andere Nós queremos te Orte convidar, Senhor, para os nossos anziehen kann. projetos. Und wir laden dich ein in unsere Projekte. E nós temos a certeza que quando o Senhor chegar, a glória vai ser maior. Und wir haben die Gewissheit, dass wenn Onde der ele chega, a Herr glória é kommt, maior. dort wo er hinkommt, ist Onde die ele chega, a glória é Herrlichkeit maior. größer. Dort wo er hinkommt, ist die E a glória desta Herrlichkeit última größer. casa será maior do que a primeira. Und die Herrlichkeit dieses Porque ersten nós Hauses wird aprendemos größer a sein convidar als die ele erste. primeiro nos nossos Denn wir projetos. haben gelernt, ihn zuerst in unsere Projekte zu rufen. Receba a bênção de Deus sobre a sua vida. Empfange den Segen Gottes über dein Leben heute Abend. Aleluia, Senhor. Pode soltar. Feche os teus olhos e adore a Ele por um instante. Schließ auf deine Augen und bete ihn an. Convida Ele para a tua casa hoje. Und lade ihn ein in dein Haus O que é heute. que não tem dado certo na tua vida? Chama Ele. Was ist nicht gut gelaufen in deinem Leben? Quem sabe você tem decidido as coisas tudo sozinho. Vielleicht hast du die Dinge alle alleine entschieden. Convida Ele nesta noite para ser o mentor dos teus projetos. Lade ihn ein, der Convida Jesus Mittelpunkt para os teus sonhos. und der Mittelpunkt deiner Wünsche und Träume Quem zu sabe sein. você está com o teu relacionamento, quem sabe desmoronando. Vielleicht hast du eine Beziehung, die auseinanderfällt. Chama Jesus hoje para o teu relacionamento. Rufe Jesus heute in deine Beziehung. A glória vai ser maior no teu casamento, Die Herrlichkeit wird größer sein in deiner Ehe, na tua casa, in deinem Haus, na tua família, in deiner Familie, nos teus filhos, in deinen no teu Kindern trabalho. und mit deiner Arbeit, in deiner Arbeit. Aleluia. Halleluja. Vai louvar? Computer sagt nein. Aleluia. Exaltado é o teu nome. Pai, nós te louvamos esta noite. Herr, wir loben dich heute Abend.
Quero te dar graças por tudo que o Senhor tem feito em nosso meio nesta noite. Ich möchte dir danken für alles, was du getan hast unter uns heute Abend. Aquilo que nós não podemos fazer, meu Deus, em uma hora, Die Dinge, die wir nicht tun können, Herr, in einer Stunde em uma semana, oder einer Woche, em mês, in einem Monat, em ano, in einem Jahr, só uma palavra tua pode mudar as vidas aqui esta kann noite. ein Wort von dir heute Só uma Abend was palavra, ändern. Senhor, ao respeito desta igreja e deste povo aqui, meu Deus, pode Ein mudar a Wort situação. nur kann alles verändern über diese Só Gemeinde. precisa o Senhor resolver, Senhor, entregar algo em nossas mãos esta noite, meu Deus. Nur, dass du heute etwas gibst Muda a in história unsere de Hände vidas aqui esta noite, meu Deus. und verändere das Leben von Menschen. Tira todo o medo, toda dúvida, Nimm jede Angst weg, nimm jeden toda Zweifel incredulidade. und jeden Unglauben. E o teu nome seja glorificado neste lugar. Dein Name sei verherrlicht an diesem Ort. Deus abençoe a todos vocês. Der Herr segne euch alle. Do Senhor. Die Luisa wird den Eu Herrn devolvo aqui o Pai. anbeten und ich gebe Applaus zum bem Apostel forte Harry. o nome do Senhor. Applaudiere den Herrn.